Nakanara kedai alanglitum non song kachari akethe keding atum lapen pini bangso Karbi rongsopi along Nohor Langso along alanglitum kepahemphu ponji pu party pi karjap pon. Dera sangho lapen Bey sangho akethe keding lapen dak kethe kethe kere atum an alanglitum laso along kacharap chetodun. Lasi nanglitum pini lamvir atum laso along nangkomri, neli ahin pen tame neli kurusar ahin Karbi Aron Barim Kirti Amei Amei pu pen suri suri kardom pajirlo. Lasi ahok lo don atum, neli pini ladak an nangkarjap dunlong laso abangke Arnam arni pen. Alangtum dak tame laso longle, ilitum dak Karbi alongri along laso Nakanara kedai along tame Karbi akhei Karbi amahang ta itum klardunde nangji pu. So Arnam karkli than thili chepepe kepame pon pu neliphan dak kurusar pen nanghok si alangtum pu Kramsa sangho atum neliphan nanghumrilo. Si pini laso along kahumri pen nelitum laso than karkli pon dak son throk asi karkli pon do. Kechengsi abangke Dopani athan, aput ari mesen, laso pen aphi Dhansiri ta aput ari si nelitum pi, lata eka aput ari kachingtum mepik, inghoi langthe langpong ta mesen, vumut vukan ta mesen, dak ke achor si kipi. Son athaksi Balian Arnam aphan ta nelitum thok ponlo. Dak ta kachenap chedip ave parvi par-e. Laso pen aphi Longle Langsun Arnam aphan nelitum dak kula dak athan ta nelitum ako thok ponlo dak ta son dak thak. Laso angbong pen Nohor Langso along tame nelitum thok pon. Athe Nohor Langso laso langroi ke Borlengri mane ilitum ke hol ke bang apen si irlo, ita itum Karbi ke Nohor Langso pusi pulo. Si Nohor Langso along laso along pini laso rongsopi Karbi rongsopi along alangtum jati jabor pu alam ave, lapen long ape nihang neli pu ave, ta Karbi atum rongsopi sengnang pu laso along pen kethok kejir pon. Anpar tame laso along ilitum Karbi atum ke Arnam pharo pu do. Arnam pharo laso avur kamatha pi pen alangtum aphan ta dak rahi ade angtur. Alangtum ke Nakanara asi mahom e barchi barkong pen aklimang phat kadokave kachingki chethan nangji. Anparta laso angbong pen kethe keding along, law and order along la alangtum kachingki chethan ta ade pangtang angtur patang aning pari angthin pari pon nang pu. Laso kethok kejir ta amut akan ta mesen dorbar si pangno. Lasi Karbi atum laso nol isi ining matha dam aphrang mate itum ke ining ke chemet kethe dam adim lo avu akan jongsi chenam nedet pulote laso atum kachari kachalom atum tame dorbar pangno nang pusi ilitum kaita sosi atira chohang pon Arnam do. Ra pini mang avu akan abangke parvi paka seta alangtum keklem kedamji aphan ke kaita aphrang si aphrang paji mesti dorbar si pangno paka, anpen amir ani ta meni tisa. Lapen isi laso angbong pen non neli kurusar alangtum aphan angno mesti neli hang pon pu Kramsa ason nang lang. Latum keklem kedam along ladak kopine ke siksak dui ma. Lapen alangtum tangka maha kadokave churung cherek ta tikuk timang dui ma. Jongsi dokokji pulote nang ladak ahiju phandar tame ilitum aphrang manda puru phandar si itum ke kehoklo. Hela halaso along tame ahiju ta mepik, chingdonpik. Chingdon. Pleng ta plenglim, non mata hodak do, lapen ape ta rakre, pen ahiju ta arjap dong. Ada ahiju pulote labangke dak rihi kangtang apot. Lasi alangtum laso ateng an neli kurusar ahin pen sitame neli alangtum aphan ahirjume pajir pon, Arnam si ahirjume papi pon. Neli kedamtang an jitu kethok kejir abangke alangtum klem me dam meji. Athe alangtum dak kata jo phirlo, jirlo si kedam. Sami sadu ta klar nangji, lapen chingki chethan dak ke son suri akhei atum si kedo chetonglo. Laso kepangrum along tame, alangtum pangrum me nangji. Alangtum adeng tur ladak ke tame laso ateng alangtum kroi pon nangji laso sitame alangtum anta ladak abangke pini mesen me-et pen. Si neli kurusar ahin pen isi kejusi alangtum ta an si klem me padam me nang. Lapen neli isi kechoningri ton halo. Pirtheng mong non ke jape kehoi kachedai ilitum isi akhei chetheklongli ta ining chedun nangji. Lasi pini laso adim alanglitum pachun vek nang. Lapen laso adim kechunji adim abangke pini abangke ilitum ke palang el abangke khaipi, khaipi ateng lo abangke, abangke jakong horang do. Itum ke jakong horang ave. Lasi laso jakong horang ave ta dak itum jape kehoi along si itum arap dunsek, imethang apindeng, imethang sumpot, imethang alam lapen imethang ajutang adim dak kiba kelun kekan, hacha kekan punoi, lapen karkli kephijo punoi theklonglo pute. Itum angtan pen kevang ko-an atum dak Karbi atum dak aning chethepo. Lasi dak dothip nangji pu abang neli pulo, jati bhet anu kaprek aphan pu nanglo. Lapen dak Nilip Nihang pu nangne. Lala. Dothip nang pu dak dothip nang abangke. Ichoyor nangne, cholang nangne. Lala. Itum ke kopilo itum ladak nangsi pulo no pini abangke longle ador dopik thai ma. Imethang longle ador si pi man mo ke itum ke mo damom damom ihem ma kudang tu mo ta. Jo non son. Ining chejinso meme. Lasi arlo kedo-an pado nang. Heta dak itum paisong abang itum tengthip nangji. Lala. Nangtum bepar bihar nahok le mo, hadak ahem ari dak itum dothip nangpo. Itum pini athe kopilo Nagaland ta Manipur ta sangti ko-an ne itum Karbi Anglong masi van. Ita itum pini hem chikim thip pu dek pini ta. Arlong ta itum dak do. Lasi neli si kachiningri dongtung kadokave aphan abangke ining isi pen dak karjap nang. CM ampa si mathalo, ining isi kamatha isi pacheton nangpo. Pini CM lahai abidi nangpidun pen alangtum aphan bahai kenangkarjappi Delhi ning thepiklo. Itum kalau ne ta aphrang ke adang te kijun tu meme. Ino nang Karbi akhei ke enta itum ke kopi koson ne. Lasi neli kadokave aphan tame neli lamthe nanglitum la lam birta atum ta ansi pachethang pon thekji aphan lapen neli ra kachari chalom amei phur pen keklem atum aphan an tame neli ningthe pen neli ta alangtum ko-an ma laso along abangke keja pon aphan neli ta arjap dunpo pen klemdun rapet nang pusi choningri pon, kardom.